Les bulles du bain à remous éclataient comme des secrets trop longtemps gardés. Et Clara émergea de l'eau fumante. Son corps nu ruisselant. Pour s'asseoir directement sur mes genoux sans un mot. Mon cœur s'arrêta net. Figé entre l'effroi et un désir inavouable que j'avais enfoui depuis des années. Camille. Qu'est-ce que tu fais? Murmura-t-elle enfin. Mais ses yeux disaient tout le contraire. Un mélange de confusion et d'une étincelle que je n'avais jamais vue chez mon ami hétéro. Nous étions arrivés à Séville il y a une semaine? Fuyant la grisaille parisienne pour un été andalou censé nous rapprocher? Comme au bon vieux temps de l'université. Clara, ma meilleure amie depuis 10 ans, avait insisté pour cette escapade. On a besoin de soleil, de flamenco et de vin. Camille. Oublions les cœurs brisés. Elle sortait d'une rupture douloureuse avec son fiancé. Un banquier arrogant qui l'avait trompée avec sa secrétaire. Moi. J'étais là pour la consoler. Comme toujours. Masquant mes sentiments sous une amitié inébranlable. J'étais lesbienne. Assumée dans les cercles parisiens. Mais avec Clara. Je restais dans l'ombre. Terrifiée à l'idée de perdre cette connexion unique. La villa que nous avions louée perchait sur les collines d'Andalousie. Avec ses murs blancs éclatants sous le soleil impitoyable et ses jardins embaumés de jasmin. C'était un havre de paix. Ou du moins le paraissait-il. Ce soir-là, après une journée à flâner dans les ruelles de la vieille ville, à déguster des tapas et à rire des touristes égarés, nous avions décidé de nous détendre dans le bain à remous extérieur. L'air était chargé de l'odeur des oranges mûres, et le crépuscule peignait le ciel en teinte pourpre. Clara avait plongé la première, se débarrassant de son bikini avec une nonchalance qui me fit rougir. Viens. Camille. L'eau est divine. Avait-elle lancé. Ses yeux pétillants. J'hésitai. Prétextant un appel à passer. Mais elle insista. Assise sur le bord. Je trempais mes pieds. Observant son corps se mouvoir dans les remous. Ses courbes illuminées par les lumières sous-marines. Elle était belle. D'une beauté solaire. Avec ses cheveux blonds cascadant sur ses épaules halées par le soleil espagnol. Puis, sans prévenir, elle se leva. L'eau cascadant sur sa peau. Et s'approcha de moi. Ses mains se posèrent sur mes épaules. Et elle s'assit sur mes genoux. Son corps chaud contre le mien. Le temps suspendu. Je sentis son souffle sur ma nuque. Pourquoi tu me regardes comme ça? Demanda-t-elle d'une voix rauque. Presque accusatrice. Je balbutiai, Clara. Je sonnais pas, mais les mots s'étranglèrent dans ma gorge. Elle se tourna légèrement. Ses lèvres effleurant ma joue par accident ou pas. Un frisson me traversa. Électrique. Comme si tous les non-dits de notre amitié explosaient en un instant. Nous restâmes ainsi. Immobiles. Le monde extérieur s'effaçant. Les grillons chantaient dans la nuit naissante. Et les lumières de Séville scintillaient au loin comme des étoiles tombées. Clara rompit le silence. Camille. Est-ce que tu as déjà pensé à nous autrement? Sa question me transperça comme une lame. J'avais passé des nuits entières à imaginer cela. À rêver de ses lèvres sur les miennes. Mais la réalité était terrifiante. Oui. Avouai-je enfin. Ma voix tremblante. Depuis le début. Elle ne recula pas. Au contraire. Elle se blottit plus près. Ses mains glissant dans mes cheveux. Je ne sais pas ce qui m'arrive. Murmura-t-elle. Avec lui. C'était vide. Avec toi c'est différent. Ce fut le début d'une nuit qui changea tout. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. De nos peurs. De nos désirs enfouis. Clara. L'hétéro affirmé.
explorait pour la première fois un territoire inconnu. Et moi? Je me sentais vivante comme jamais. Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions. Nous explorions Séville main dans la main, prétextant une amitié fusionnelle pour les regards curieux. Dans l'Alcazar, sous les arches mauresques, elle m'embrassa pour la première fois, cachée derrière un palmier. Ses lèvres étaient douces, hésitantes, mais chargées d'une passion naissante. « C'est fou, Camille, dit-elle ensuite, les yeux brillants. Je n'aurais jamais cru. Mais les ombres planaient. Clara recevait des appels de sa famille, conservatrice et catholique, qui la pressaient de rentrer à Paris pour se ressaisir. Et moi? Je sentais poindre la jalousie envers son passé hétéro, craignant que ce ne soit qu'une phase. Un soir, lors d'un spectacle de flamenco dans un tableau enfumé, elle dansa avec un inconnu, riant aux éclats. Mon cœur se serra. Était-ce le début de la fin? Pourtant, notre lien se approfondissait. Nous partagions des confidences sur nos enfances, elle. Élevée dans une banlieue chic de Paris. Étouffée par les attentes, moi. Issue d'une famille bohème. Libre mais solitaire. À Grenade, nous visitâmes l'Alhambra au lever du soleil. Et là, sur les remparts, elle me déclara « Je t'aime, Camille ». Pas comme une amie. Comme tout. Les larmes coulèrent. Mélange de joie et de terreur. La tension montait. Un message de son ex arriva. « Reviens, Clara. On peut réparer. » Elle l'ignora. Mais je vis le doute dans ses yeux. Et puis, il y eut cette nuit orageuse, où les éclairs zébraient le ciel andalou. Nous fîmes l'amour pour la première fois. Dans la villa. Nos corps entrelacés comme si le monde allait s'effondrer. C'était intense. Cassé à ch'tine. Un mélange de tendresse et de feu. Mais le lendemain, la réalité frappa. Clara reçut un appel de sa mère, son père était malade. Et elle devait rentrer. Je ne peux pas leur dire pour nous. Pas maintenant. Pleura-t-elle. Je hochai la tête. Compréhensive. Mais au fond, la peur m'étreignait. Était-ce une trahison en germe? De retour à Paris, l'automne enveloppait la ville d'une mélancolie grise, contrastant avec la chaleur andalouse que nous avions laissée derrière. Clara et moi nous voyions en cachette, comme des amantes clandestines dans un roman de Balzac. Elle habitait encore chez ses parents, dans un appartement haussmannien du 16e arrondissement, où les convenances régnaient en maître. Patience, Camille, me disait-elle lors de nos rendez-vous volés dans des cafés discrets. Mais la patience était un luxe que mon cœur ne pouvait s'offrir. Les conflits s'accumulaient. Clara luttait contre ses doutes intérieurs, oscillant entre son éducation traditionnelle et ce nouvel amour. Un soir, lors d'un dîner chez elle où j'étais invitée comme l'amie fidèle, sa mère lança « Clara, il est temps de penser au mariage. Ton ex est un bon parti. » Clara blêmit. Et moi? Je serrai les poings sous la table. Plus tard, dans sa chambre, elle s'effondra dans mes bras, je ne sais pas comment leur dire. Il me renierait. Je tentais de la rassurer, évoquant des histoires de coming out réussies. Mais au fond, je sentais la fissure grandir. À Madrid, où nous avions prolongé notre voyage, tout semblait possible. À Paris, la société pesait comme un joug. Et puis, il y eut la trahison. Un après-midi, je la surpris au téléphone avec son ex,
riant à une de ses blagues. C'était rien. Juste pour le calmer. Se défendit-elle. Mais le doute s'insinua. Poison lent. Nos moments d'intimité étaient des oasis dans ce désert émotionnel. Dans mon petit appartement du Marais, nous passions des nuits entières à nous aimer, à explorer nos corps avec une tendresse infinie. Clara découvrait son désir pour les femmes. Et moi, je redécouvrais l'amour vrai. Tu es ma lumière, Camille, murmurait-elle, ses doigts traçant des motifs sur ma peau. Ces instants étaient purs, romantiques, imprégnés d'une sensualité française, même si notre histoire naissait en Espagne. Pourtant, les tempêtes rageaient. Lors d'une dispute explosive, elle cria, « Peut-être que je ne suis pas faite pour ça. Peut-être que c'était une erreur. » Ces mots me transpercèrent. Je partis en claquant la porte, errant dans les rues pluvieuses de Paris, le cœur en miettes. Était-ce la fin? Je me réfugiai chez une amie, qui me conseilla, donne-lui du temps. L'amour vrai triomphe. Clara revint, repentante, avec un bouquet de roses et des larmes. Pardonne-moi. Je suis perdue. Nous nous réconciliâmes sous les ponts de la Seine. Un baiser passionné scellant notre pacte. Mais le destin frappa à nouveau. Son père, guéri, organisa une soirée pour relancer sa fille dans la société. Elle y alla, seule, prétextant une migraine pour moi. Plus tard, elle avoua avoir dansé avec son ex. Juste une valse. La jalousie me consuma. Tu me trahis. Clara, hurlai-je lors d'une confrontation dans un parc automnal. Les feuilles mortes crissaient sous nos pas, symbole de notre relation fanée. Elle pleura, je t'aime. Mais j'ai peur. Peur de tout perdre. Ce fut le début d'une séparation temporaire. Un gouffre émotionnel qui nous aspira. Je voyageais seul en Espagne, retournant à Séville pour guérir. Les rues familières ravivaient les souvenirs, notre premier baiser, nos rires. Assise sur les bords du Guadalquivir, je pleurais, me demandant si l'amour valait tant de souffrance. Clara m'envoyait des messages, « Reviens ? Je t'en prie. » À son tour, elle affronta ses démons. Elle consulta une thérapeute, explora sa sexualité. Un jour, elle m'appela, j'ai dit à mes parents. Pour nous, le choc fut immense. Son père avait réagi avec colère, sa mère avec larmes, mais ils n'avaient pas rompu les ponts. Ils ont besoin de temps. Comme moi, dit-elle. Nous nous retrouvâmes à mi-chemin. À Barcelone, ville de Gaudí et de rêves fous. Dans la Sagrada Familia, sous les vitraux multicolores, elle me serra, je choisis toi, Camille. Pour de bon. Ce fut un tournant. Un autre où l'amour l'emporta sur la peur. Nos jours suivants furent idylliques, promenade sur la Rambla. Dîner aux chandelles. Amour sans entrave. Mais la vie n'est pas un conte. Un ami commun, jaloux, répandit des rumeurs, forçant Clara à affronter le monde. Elle perdit des amis, mais gagna en force. Moi, je l'admirais. Cette femme qui se réinventait. Notre relation devint plus profonde, ancrée dans la réalité. Pourtant, un nouveau conflit surgit. Clara reçut une offre d'emploi à Madrid. Un poste de rêve en marketing. Viens avec moi, implora-t-elle.
Mais mon travail à Paris? Ma vie là-bas, j'hésitais. Était-ce une nouvelle trahison? De ma part cette fois? Nous débattîmes des nuits entières, pesant le pour et le contre. L'Espagne nous appelait, terre de notre naissance amoureuse. Finalement, je décidai, allons-y ensemble. Ce fut une victoire sur nos peurs, un pas vers l'avenir. Madrid nous accueillit comme une amante passionnée, avec ses avenues animées et ses nuits interminables. Clara s'épanouit dans son nouveau job, rayonnante, tandis que je freelançais en tant que graphiste, inspiré par l'architecture moderniste de la ville. Notre appartement dans le quartier de Malazana était un nid d'amour, rempli de livres français et de souvenirs andalous. Pourtant, les cicatrices du passé ressurgissaient parfois, comme des fantômes dans la brume. Un soir, lors d'une fête chez des collègues, je vis Clara flirter innocemment avec une femme. Mon cœur se serra. Était-ce le début d'une nouvelle trahison? Je rentrai seule, bouillonnante. Elle me suivit. Et la dispute éclata. Tu n'as pas confiance en moi, cria-t-elle. Après tout ce que j'ai sacrifié? Elle avait raison. Mes insécurités, nées de années de rejet, empoisonnaient notre idylle. Nous traversâmes une période sombre, où les silences pesaient plus lourd que les mots. Clara se replia, doutant à nouveau de son orientation. Et si c'était une phase, murmura-t-elle un nuit. Ces mots ravivèrent mes peurs les plus profondes. Je la serrai. L'amour n'est pas une phase. Clara. C'est nous. Pour surmonter cela, nous partîmes en road trip à travers l'Espagne, de Madrid à Valence, puis à la Costa Brava. Sur les plages sauvages, nous redécouvrîmes notre connexion, nue et authentique. Un soir, autour d'un feu de camp, elle me raconta son enfance, les pressions familiales, et comment notre amour l'avait libérée. Tu m'as sauvée, Camille. Les larmes coulèrent, cathartiques. Mais le destin testa notre lien une fois de plus. Son ex réapparut, en visite à Madrid pour affaires. Il l'invita à dîner, pour clore le chapitre. Elle accepta, par curiosité ou par faiblesse. Quand elle rentra tard, parfumée d'un vin coûteux, je sentis la trahison. Il m'a embrassée, avoua-t-elle, effondrée. Mais j'ai arrêté. C'était une erreur. Le monde s'écroula. Je hurlai, pleurai, accusai. Comment as-tu pu? Elle tomba à genoux. Pardonne-moi, Camille. C'était pour confirmer que c'est toi que je veux. Sa vulnérabilité me toucha. Mais la douleur était vive. Je partis chez une amie, laissant un vide abyssal. Les jours suivants furent un tourment. Clara m'inonda de messages, de lettres poétiques dignes d'un roman épistolaire français. Mon amour pour toi est éternel, comme les étoiles sur l'Alhambra. Je luttais contre mon orgueil, contre la peur de souffrir à nouveau. Finalement, je revins. Nous parlâmes des heures, disséquant nos faiblesses, promettant fidélité et transparence. Ce fut un renouveau. Notre relation gagna en maturité, imprégnée d'une humanité profonde. Nous assistâmes à des thérapies de couple, apprenant à communiquer. Clara s'engagea dans la communauté LGBT madrilène, devenant une voix pour les bisexuels en questionnement. Moi, je créais des œuvres inspirées par notre histoire, des illustrations romantiques vendues en galerie. Les fêtes approchaient. Et avec elles,
Une visite de sa famille. À Noël, dans notre appartement décoré de guirlandes, ils arrivèrent. Tendus mais ouverts. Son père me serra la main. Si elle est heureuse, ce fut un moment personnel. Un pas vers l'acceptation. Clara rayonnait, serrant ma main sous la table. Pourtant, un dernier conflit émergea. Je reçus une offre d'emploi à Paris. Irrésistible. Rentre avec moi, suppliai-je. Elle hésita. Madrid est ma nouvelle vie. Nous étions face à un choix cornélien. Un haut trao où l'amour affrontait l'ambition. Après des nuits blanches, nous décidâmes, elle viendrait à Paris pour un essai. Et nous alternerions. C'était un compromis. Humain et réaliste. Notre amour n'était pas parfait. Mais il était vrai. Forgé dans le feu des épreuves. L'année nouvelle apporta des promesses. Mais aussi des défis inattendus. À Paris, Clara s'adapta lentement, manquant le soleil espagnol. Nos journées étaient rythmées par des promenades le long de la Seine, des dîners intimes et des projets communs. Elle lança un blog sur son parcours, touchant des milliers de femmes en quête d'identité. Grâce à toi, Camille, j'ai trouvé ma voie. Pourtant, les ombres persistaient. Un scandale familial éclata, sa sœur découvrit des photos de nous et les montra à des cousins conservateurs. Les appels affluèrent. Accusateurs. Clara affronta la tempête, défendant notre amour avec une force que je ne lui connaissais pas. C'est ma vie. Pas la vôtre, cria-t-elle au téléphone. Ce fut libérateur. Un acte de rébellion personnelle. Moi. Je luttais contre mes propres démons. Une ancienne amante réapparut, semant le doute. Et si Clara n'était pas l'unique, me demandai-je. Mais un regard d'elle suffit à balayer les incertitudes. Notre lien était unique. Un mélange de passion espagnole et de profondeur française. Le climax arriva lors d'un voyage retour en Andalousie. À Séville. Dans la même villa. Nous revivîmes notre premier moment. Assise dans le bain à remous. Elle s'assit sur mes genoux. Comme au début. Cette fois. C'est pour toujours. Murmura-t-elle. Nous fîmes des vœux sous les étoiles. Promettant fidélité éternelle. Mais la vie. Imprévisible. Nous testa une ultime fois. Clara tomba malade. Une grippe sévère qui la cloua au lit. Je la veillai. Terrifiée à l'idée de la perdre. Dans sa fièvre. Elle délira, ne me quitte pas. Camille. Ce fut un réveil, l'amour transcende les trahisons passées. Guérie. Elle proposa, marions-nous. À Grenade. Dans un jardin andalou. Nous échangeâmes des alliances simples. Entourés d'amis compréhensifs. Sa famille. Absente mais envoyant un message de paix. Marqua un progrès. Ce fut un happy end nuancé. Humain, pas parfait. Mais authentique. Des années plus tard. Nous vivions entre Paris et Madrid. Élevant un enfant adopté. Une petite fille qui nous comblait. Clara. Pleinement assumée. Militait pour les droits LGBT. Moi. Je peignais notre histoire. D'étoiles vendues dans le monde entier. Notre amour. Né d'un bain à remous. Avait surmonté les tempêtes. Il prouvait que, même dans la trahison et le doute, l'humanité triomphe. Comme un flamenco passionné, il dansait entre joie et peine. Éternel.